né de l'Inde. Et comme je l'avais déjà dit hier, quand vous commencez déjà par Ganesh, quand on parle de Ganesh, Ganapati, on veut parler du premier avatar. C'est l'image du premier avatar. On dit c'est le fils de Shiva et de Parvati. Donc l'enfant de Dieu, c'est-à-dire c'est symboliquement l'enfant de Dieu. L'enfant de Dieu, c'est l'avatar. C'est lui qui est venu directement de Dieu. Après ça, vous avez Zoroastre, en Perse, la Perse antique. Et ensuite, donc, Rama est arrivé. Et Krishna. Et Siddhartha Gautama, appelé le Bouddha, probablement le Bouddha. Jésus, venu de Nazareth. Ensuite, Mohammed, ensuite Meher Baba. Voilà la lignée des avatars, tels que nous les connaissons. Évidemment, beaucoup de gens se déclarent comme des avatars de nos jours. So many people say that they are avatars these days because if you look closely from Ganapati or Ganesh, the elephant-headed god is viewed as the son of Parvati and of Shiva. Why is he the son of Parvati and Shiva? Because he's like a son of God. If you consider Shiva being a god, and the son of God will be then the first avatar. Because avatar is not someone who has to practice and practice and practice until he becomes a sadhu. Somebody who descended directly from the Supreme. Then you have Zoroaster from Persia. C'est l'endroit qu'on appelle l'Iran aujourd'hui. Et puis après ça, vous avez Rama, Krishna. Donc Siddhartha Gautama, connu sous le nom du Bouddha. Et Jésus de Nazareth, bien entendu. Et évidemment, le prophète Mohammed. Ensuite, nous allons vers ceux qui sont venus après tout ce monde. C'est Avatar Meher Baba, qui a participé 44 ans dans le silence. Il va parler pendant 44 ans et qui a dit qu'il n'est pas venu pour enseigner. Tout a déjà été enseigné par les autres avatars. Il est venu pour donc éveiller la conscience des gens. Évidemment, tout le monde entend, tout le monde attend quelqu'un. Les chrétiens attendent la venue du Christ, la seconde venue du Christ. Les musulmans attendent le Mahdi. Le Mahdi, c'est ce guide spirituel qui vient sur son cheval, avec qui est aussi guerrier en même temps, pour combattre un peu comme les Sarrasins dans les temps anciens. Ensuite, vous avez les hindous qui attendent l'avatar qui s'appelle Kalki Avatar, qui est lui aussi vient sur son cheval et qui peut venir. Les Juifs avaient rejeté le Christ parce qu'il ne ressemblait pas au roi David, qui était en même temps spirituel et un guerrier. Il devrait être un guerrier. Quand il a dit je donne la joue gauche, si vous frappez la joue droite, les gens disent non, ça ne peut pas être l'avatar. Parce que l'avatar devait être un militaire qui a des pouvoirs spirituels, écraser l'armée de Rome. Basically, what I'm trying to say here is that everybody is waiting for somebody. The Christians are waiting for the second coming of Christ. The Muslims are waiting for the Mahdi. In Senegal, for instance, you have the island called Al-Mahdi. C'est l'île qu'on appelle Al-Mahdi au Sénégal. En fait, c'est l'île du Mahdi. Donc les gens se sont dit que le Mahdi va arriver sur cette île. The Mahdi will come to that island. When the French came, they didn't know how to call it. They call it Al-Mahdi. So you have Muslims waiting for this military man who will come, who is the Mahdi, is a guide, you know. And then you have also the Hindus waiting for the Kalki Avatar, who comes on his horse, riding his horse, who tries to guide everybody, you know, his way. What are people waiting for? There's nothing to wait for. Il n'y a rien à attendre. La réalisation peut être obtenue maintenant, ici et maintenant. Tout simplement. Tout ce qui doit être communiqué a déjà été communiqué. Tout est disponible. Et la première des choses, la plus importante, c'est le pranava, le Om, le son primordial. Vous êtes venus ici, et tout le monde est venu à partir du son Om,
et tout le monde va repartir dans le home car, le son du home. C'est ça la sonorité dont je parlais hier. C'est l'essence du son home, la source d'où vient le son home. I was talking yesterday about darkness. The darkness is where the sound of home comes from. The home sound is the most powerful sound in the universe. It's the sum of all mantras. It's the essence of all the essences. It's the name of God. It's the highest name of God. Now I know there are mantras and sounds and everything else, but the sound of Om is the sound behind all of the other sounds because it's the sum total of Brahma, Vishnu, and Shiva at the same time. The A is Brahma, the U is Vishnu, and the M is Shiva. It has all the three worlds at the same time as all the Trinity. It's combined in the Om. Donc toutes ces forces, que ce soit la création, la préservation, la destruction, se trouvent dans le son Om. C'est pour ça que celui qui devient le Om, il ne s'agit pas seulement de chanter le Om, il faut devenir le Om. Vous chantez le Om jusqu'à ce que le Om et vous deviennent une seule même chose. You become one with the Om. At that moment, you will understand what God is. Because the Om is God in the form of sound. Le Om, c'est Dieu sous la forme de son. On a dit au commencement était le Verbe. Certains disent la parole. La parole était avec Dieu et la parole est Dieu. Parce que le son a toujours été là avant. Ça veut dire que la première manifestation de cette essence qu'on appelle l'être suprême, on peut l'appeler Brahman, Ishvara, le Père bien-aimé, tous les noms qu'on donne, Allah, Elahi, Ayura Mazda, tous ces noms qui sont donnés sont une expression de suprême. Mais la forme la plus pratique, c'est le haut. Parce que c'est une invocation du connu et de l'inconnu. C'est cette essence qui a créé les hommes, les divinités, les anges, qui a créé le ciel et la terre en même temps. Et donc cette essence vient du fait que quand vous chantez cette essence, ça évoque ce qui est connu et ce qui est inconnu. C'est pour ça qu'il faut chanter le Om avec le cœur. You have to sing Om with your whole heart. Because it expresses the known and the unknown at the same time. The Supreme God. So I'm going to invite you now to sing Om with your heart. And then you need to sing Om at your own pace. Le You, comme les soufis, là il a Ha, il a la Hu. Ça c'est le son du Hu, le son du You. L'enseignement qu'on appelle les Kanka appelle la promotion du son You. You, le son You, qui est aussi une expression du nom de Dieu. Mais le son qui est complet, qui contient toute l'essence, de toutes les essences, c'est le son du Om. Et il y a beaucoup à découvrir dans le son du Om parce que c'est la somme de tous les mantras que vous chantez en même temps. Le Om ne se chante pas en suivant quelqu'un. On peut intonner le Om, mais ce qu'il faut, c'est de chanter le Om à son propre rythme, en communion avec l'essence de toutes les essences. So, on ne chante pas le You avec la tête. You don't sing it with your head. When you are singing the Om, it's not from the head, because you are following somebody. You sing the Om from the heart by trying to tap into that essence called the Supreme Being. C'est pour ça que quand on écoute le son du Om chanter, ça ressemble à une musique. C'est comme si on est en train de jouer un instrument de musique. Et pourtant, il n'y a pas de piano ou de clarinette ou quoi que ce soit derrière cette chanson. Donc je vais vous inviter maintenant à vous installer confortablement.